Noswaith gyfeillion. Tra'n diolch I Carwyn am ei eiriau caredig a diolch yn ddiffiant am y gwahoddiad I ddod yma heno I sôn wrthach chi am helynt Eglwys Rydd y Cymru. Dwi'n siŵr bod llawer ohonach chi yn gwybod eisoes fod y stori wedi cael ei hadrodd gan Tudur Jones yn y gyfrol gyntaf o ffydd ac argyfwng cenedl. Mae hi'n stori rhy hir i'w hadrodd heno mewn cwta awr. Ac felly ngobaith I ydy os byddwch chi'n cael blas ar yr hyn yr ydych chi yn glywed gen I, y byddwch chi'n mynd ymlaen wedyn I ddarllen y gyfrol dwi'n newydd gyfeirio ati hi. Beth bynnag fydd diffygion y ddarlith yma, mi ydw I am roed y bai ar y PowerPoint. Sa'n llawer iawn gwell hefo fo. Beth bynnag, helynt Eglwys Rydd y Cymru, yma yn Lerpwl, yma'r helynt yn digwydd, a hynny ar ddiwedd y 4th ganrif ar 15. Ar ddechrau'r ganrif honno, roedd yna tua 80,000 o bobl yn byw yma yn Lerpwl. Ond erbyn 1900, yr oedd y boblogaeth wedi cynyddu I bron iawn 700,000. A Lerpwl yn cael ei hystyried fel dinas oedd yn cynnig cyfleon a gwaith I bobl. Rhan o'r mewnlifiad oedd miloedd o Gymry Cymraeg. Oedd yn symud yma I geisio gwella I byd. Ac roedd yna, fel clwsoch chi pnawn yma dwi'n deall, o leia 10,000 ar 20 ohonyn nhw yn byw yma erbyn 1890. I ofalu am y wedd ysbrydol i'w bywyd o'r oedd gan pob un o'r enwadau gapeli yma. Ond y Methodistiaid Calfinaidd oedd gryfa a'r mwyaf dylanwadol. Ond cyn I mi fynd ymlaen â stori Lerpwl, dewch yn ôl am ychydig I Gymru, I mi roi ychydig o ffeithiau newydd I chi na chewch chi ohonyn nhw hyd yn oed gan Tudur Jones. Dowch I blwy Llanarmon, sydd heb fod yn bell o chwilog. Oherwydd yno y ganwyd William Owen Jones, prif gymeriad yn stori ni heno ar y 7 o Ebrill 1861. Trydydd plentyn Richard ac Ellen Jones, Pembryn Pencoed oedd o. Brawd I Ellen a Sydna, oedd ychydig yn hyn na fo, a Mary, oedd fymryn yn iau na fo. Roedd Richard, y tad, yn aelod yng Nghapel Pencoed, ac fe codwyd yn flaenor yno, tua 1861. Yn ddiddorol iawn, wrth wrando ar bregath gan John Jones Tawl Sarn ym Mhencoed, y cafodd Richard I droedigaeth pan oedd o tua 2 ar 15 oed. Mae'n ymddangos fod y teulu yn ddigon cyffyrddus I byd, ond buan y daeth rhai o stormydd bywyd i'w poeni. Bu farw Elen y ferch hynna yn 11 oed yn Ionawr 1878, ac yna'r tad o fewn 19 mis wedyn yn Mehefin 1879. Roedd y teulu erbyn hyn wedi symud o Pembryn I fferm Coecia Du, hwnna di'r ynganiad lleol yn ei fionydd, I coed cae du, Coecia Du. A mae'r ffarm honno yn dal I fod lle yn ardal Bryn Engan. Yno yn Hydref 1883 bu farw'r ail ferch, Sydna, oedd ddim ond yn 5 ar 20 oed. Yn weddw, daliodd y fam Elen arall, Elen yr hynaf, mi ddaliodd hi ati I ffermio. A mi fi hi farw yn Ionawr 1900 yn 76 oed yn sgubo'r hen chwilog. Cartra Mary, y drydedd ferch. Bu Mary hitha farw wedyn yn 1919 yn ddim ond 45 oed. William wan felly
oedd yr unig un o blant Pembryn i fwynhau hir oes. Gan iddo fo fyw hyd 1937 a marw ar y 40 o ddau yn 76 oed. O ran ei addysg, mi oedd William wedi bod mewn ysgolion yn Llanstymdwy a Chlynog ac yn Academi Bresbyteraidd Holt ger Wrecsam. Yno y dechreuodd byrgethu cyn mynd i Goleg y Bala, yna i Brifysgol Bangor ac wedi hynny i Goleg Sant Ioan Caergrawnt, lle y graddiodd gydag anrhydedd mewn athroniaeth yn 1890. Dechrau wedyn ar ei weinidogaeth yn y Waun Fawr, Arfon. Ac un o'r papurau lleol yn cyhoeddi yn mis Mai 1890 y bydda W.O. Jones, Pencoed, yn dechrau bugeilio yn y Waun Fawr yn ystod y misoedd nesaf, a hynny yn yr hen addoldy, sef Bethel nad ydi o'na bellach, mae'r adeilad wedi diflannu. Yng nghyfarfod misol Arfon, yr un mis, cadarnhawyd galwad unfrydol Waun Fawr i'r parchedig W.O. Jones, ac yna fe ddaeth yr ordeinio. Yn y gymdeithasfa chwarterol yng Nghapal Pen Mount Pwllheli ar fora Iau, y 7 ar 20 o Awst 1891, W.O. a gwrandwch 30 o frodyr eraill. Byr fu i gyfnod o yn y Waun Fawr. Oherwydd, dros y Sulgwyn 1892, bu'n bregethwr gwadd yng nghymanfa bregethu Methodistiaid Calfinaidd Lerpwl, a phregethu 6 o weithiau. Mae'n amlwg iddo wneud argraff dda, gan iddo dderbyn galwad gan Eglwys Chatham Street yn Ionawr o flwyddyn ganlynol, sef 1893. Erbyn diwedd mis Ebrill, yr oedd o wedi cyrraedd y ddinas, a chyfarfod wedi gynnal ar yr ail o ddau i'w groesawu. Yna, ar yr 11 o ddau, darllenwyd ei lythyr cyflwyniad yn y cyfarfod misol a'i groesawu'n ffurfiol. Be fedrwn ni ddeud am Eglwys Chatham Street? Hon oedd hen eglwys Henry Rhys, gweinidog enwoca a phrif arweinydd Methodistiaid Calfinaidd y cyfnod. Yn 1875, 795 oedd rhif ei haelodaeth. Ond yna, fe sefydlodd Methodistiaid Lerpwl ddwy eglwys newydd, un yn Holt Road a'r llall yn Webster Road, ac fe effeithiodd hyn yn fawr ar Chatham Street ac fe ddisgynnodd ei haelodaeth i 493. Ac i'r eglwys hon, y daeth W.O. bron i 4/4 canrif ar ôl marwolaeth Henry Rhys yn 1869. Yn y dyddiau hynny, mi oedd gan eglwysi Lerpwl noddwyr cyfoethog. Ac un o noddwyr hael Chatham Street oedd neb llai na Eleazar Pugh, y masnachwr cotwm hynod gyfoethog hwnnw o Ddolgella, a fi gyda'i wraig Mary yn defnyddio ei gyfoeth i hybu tystiolaeth yr eglwysi ymhlith Cymru Lerpwl. Fydde wedi'r fod Pugh wedi ymrwymo am flynyddoedd i gyfrannu 1,000 o bunna'r flwyddyn at achosion crefyddol yn y ddinas. Gwerth hynny yn yn harian ni heddiw ydy 160 o filoedd o bunna, bob blwyddyn i achos Iesu Grist yn Lerpwl. Roedd blynyddoedd cynnar Gweinidogaeth W.O. yn rhai llwyddiannus, wel efo 160,000. Di hwnna ddim yn y sgript gyda llaw. Roedd blynyddoedd cynnar Gweinidogaeth W.O. yn rhai llwyddiannus a hapus. Yn y goleuad, ym mis Mawrth 1897, fe gafwyd adroddiad dienw yn dweud. Rwyf newydd erbyn adroddiad blynyddol Eglwys Chatham Street. Bu'r eglwys hon yn myned i lawr am flynyddoedd lawer yn rhif ei haelodau a swm ei chasgliadau. Eithir un o arwyddion cyntaf dyfodiad y parchedig W.O. Jones B.A. i'w bugeilio
oedd iddo lwyddo i roi strocan mor effeithiol y tu ôl i'r olwyn, fel yr rhwystrodd iddi fyned un fodfedd i lawr ymhellach. A buan hefyd y gwelwyd hi yn cychwyn ar ei fyny. Be ath o'i le felly? I aflonyddu ar y fath sefyllfa ddymunol a llwyddiannus. Mae'n ymddangos fod iechyd W. Jones wedi diodda o ganlyniad i'w waith calad yn ystod ei flynyddoedd cynnar yn Lerpwl, a bod ei feddyg wedi awgrymu y bydda mynd ar fordaeth yn llesol iddo. Ar y 6 o Ionawr 1899, mi ddigwyddodd sôn am hyn mewn sgwrs a dyn o'r enw John Jones, Sefton, Prestatyn, pan gyfarfu'r ddau yn stesion Lime Street, gyda llaw enw tŷ ydi Sefton. Oedd yna lot o John Joneses yn Lerpwl yn y cyfnod yma. A be oedden nhw'n gwneud oedd cysylltu i cartrefi nhw â nhw. Felly John Jones Sefton oedd yn byw mewn tŷ o'r enw Sefton a hynny ym Mhrestatyn o fan oedd yn dod. Gan fod John Jones Sefton yn gweithio i gwmni llonga John Glyn a'i fab, fe gynigiodd drefnu mordaeth i WO ar unwaith. Ac felly, lai na pythefnos wedi'r sgwrs, yn Ionawr 1899, cychwynodd WO am y môr canoldir ar y stemar Fito. A phan ddychwelodd ar yr ail ar 15 o Fawrth, mi oedd o'n llawer iawn gwell ac yn barod i ailgydio yn ei waith. Lai na mis wedyn mi gododd na broblem yn Chatham Street. Fe gafodd aelod yno i gyhuddo o anlladrwydd, ac roedd galw am ddisgyblu'r troseddwr. Wedi ymchwiliad yr oedd y gweinidog, Eliasar Pyw, y dyn cyfeithog, ac un blaenor arall o'r enw John Bebb o blaid diarddal dros dro. Ond na, medda 4 blaenor arall, fe ddylid i ddiarddal am byth. Bu y cryn ddadla uwch ben yr achos am rai wythnosa. Cyn penderfynu gosod y mater ger bron y gynnull lleidfa, ac mi ddigwyddodd hynny ganol Gorffennaf 1899. A'r penderfyniad oedd gweinyddu'r gosb a ddymunau'r gweinidog, sef diarddal tros dro. Ffromodd y 4 blaenor llym, gyda 3 ohonyn nhw yn bygwth ymddiswyddo. Dyma'r gweinidog yn dweud y bydda ynta felly yn ymddiswyddo. Ond wedi cyfarfod rhwng y 3 a'r gweinidog, cytunodd pawb i beidio ymddiswyddo a cheisio cydweithio o hynny ymlaen. Cafwyd heddwch hyd ddechrau mis Medi. Ar y 7fed o'r mis hwnnw, mewn seiat yn y capel, ymddangosai'r gweinidog ychydig yn ansicr a thrwsgwl. Yn o'r rhai, roedd o yn siarad yn arafach nag arfer, ac mewn bedydd ar ddiwedd y cyfarfod, mi ddrysodd rhwng y ddam a'r nyrs. Cafwyd peth holi ymhlith y gynulleidfa, oedd Mr Jones yn sâl. Ond dywedodd rhywun wrth un o'r blaenoriad fod y gweinidog ag arogl diod arno. Cadarnhaodd y blaenor hynny gan i'r gweinidog meddai, sibrwd rhywbeth yn ei glist, a sylwais ar unwaith ei fod yn aroglu'n gryf o'r diodydd meddwl yn ddiamheuol felly. William Williams, Verulam Street, oedd y blaenor hwn. Un o'r rhai llym yn Chatham Street, ac un o'r 3 oedd di bygwth ymddiswyddo. Wedi hebrwng y gweinidog adra, mi ddywedodd i fod wedi mynegu ei amheuon wrtho, ond ymatab y gweinidog oedd, nad oedd angen pryderu, rydw i'n ddirwestwr, rydw i'n TT. Ond fe wadodd WO y stori hon yn ddiweddarach.
Cafwyd cyfnod arall o heddwch tan ddiwedd mis Hydref. Ar nos Sul ola y mis, da ni'n dal y 1899 gyda llaw. Ar nos Sul ola'r mis, llofnodwyd llythyr gan y 4 blaenor fethodd gael ei ffordd gyda mater y disgyblu ym mis Gorffennaf. A llythyr i'r cyfarfod misol oedd hwn, yn gofyn a oedd yn gyson a rheola'r cyfundeb i Eglwys ddewis rhwng diarddal tros dro ac ysgymuno'n barhaol wrth gosbi a'n lladrwydd. Trafodwyd y mater gan y cyfarfod misol ar yr 8fed o Dachwedd, a'r dyfarniad oedd y dylid ysgymuno'n barhaol. Wel, gan fod hyn yn groes i ddymuniad WO ac yn tanseilio ei hygrededd, mi benderfynodd gyflwyno ei ymddiswyddiad i'r blaenoriad tranoeth y drafodaeth. Ar yr 20fed o Dachwedd, trafodwyd y mater gan y gynulleidfa yn Chatham Street a chafwyd anerchiadau tanbaid gan aelodau o blaid y gweinidog tra hefyd yn fflangellu'r blaenoriad. Gan mai dymuniad y mwyafrif llethol oedd bod WO yn parhau yn weinidog yr Eglwys, bu'n rhaid cael rhai o golofna Methodistiaeth Calfinaidd Lerpwl draw dridian ddiweddarach i geisio tawelu'r dyfroedd. Ac yn ei plith roedd neb llai na John Williams, gweinidog Princess Road, sef John Williams Bryn Siencyn, fel y doth o i gael ei adnabod. Wrth i'r ychydig fithoedd nesaf fynd heibio, daeth yn amlwg fod Williams Verulam Street yn ddyn piwys yn ogystal â llym. A'i fod o'n cynnal ymgyrch breifat yn erbyn WO. Mi roddodd heibio alw cyfarfodydd blaenoriad, a threfnu o'i dfawn cymyn pryd na bydda'r gweinidog yno. O ganlyniad i'r tyndra hwn dirywiodd iechyd y gweinidog unwaith eto. A hynny'r fath radda fel bod y meddyg wedi dweud wrtho ar ddiwedd Chwefror 1900, y dylai gael cyfnod o orffwys. Ar yr ail o Fawrth, cyflwynodd WO i ymddiswyddiad am y trydydd tro, ond cafodd ei berswadio bo'r adrannoedd i dynnu'r ymddiswyddiad yn ôl. A iechyd yn fregus, fe benderfynodd WO ddod yn ôl i Gymru i gael cyfnod o seibiant. Ond cyn gadael Lerpwl ar y 6 o Fawrth, mi roddodd ganiatâd i 3 gweinidog, sef Griffith Ellis, Stanley Road Bootle, John Williams, Princess Road, a'r Dr Hugh Jones, Netherfield Road, y 3 i gael cyfarfod a blaenoriaid Chatham Street i gymodi'r pleidia yno. Gwrthododd y blaenoriad i cyfarfod. Ac ar ben hynny, bydd nhw gyhoeddi ar ddydd Sul yr 11 o Fawrth fod y gweinidog wedi ymddiswyddo. Cyhoeddwyd cwrdd eglwys ar y 15fed o Fawrth, a chan mor enbyd oedd y sefyllfa fe deithiodd WO yn ôl o Gymru i fod yn bresennol. Un o'r blaenoriad llym, J.W. Jones, oedd yn llywyddu. A chyhoeddodd nad oedd ef na 3 o'r blaenoriad eraill bellach yn gallu cydweithio â W.O. Jones. Cynigiwyd gan aelod ei bod yn gofyn i'r cyfarfod misol gynnal ymchwiliad i'r holl fater, ac fe eiliwyd y cynnig gan WO ei hun. Pan gyfarfu'r henaduriaeth bythefnos yn ddiweddarach, sef ar yr 8fed ar 20 o Fawrth, penderfynodd benodi pwyllgor i ystyried y sefyllfa yn Chatham Street. A'i dasg oedd ystyried yr anghydweld rhwng aelodau Chatham Street a'r blaenoriad, a hefyd rhwng Eglwys Chatham Street a'r cyfarfod misol. Bwriodd y pwyllgor i waith ddeuddydd yn ddiweddarach, ond mi ath beirniad WO ymhlith blaenoriad Chatham Street ati ar unwaith i ehangu cylch yr ymchwil. Codwyd am hyath am ei sobrwydd.
Wedi ystyried y dystiolaeth, barn y pwyllgor oedd y dylai WO lynu at I ymddiswyddiad. Ac felly ar y 1 o Ebrill 1900 a hitha'n Sul, aeth Dr Hugh Jones, Netherfield Road, cadeirydd y pwyllgor, a John Williams, Bryn Jenkin, Gweinidog Princess Road, I Chatham Street I osod y mater yma ger bron. Rhestrodd Dr Hugh, fel y cadeirydd, y cychuddiadau yn erbyn y gweinidog, ond heb ddatgan a oedd yn euog a'i peidio. Yna galwodd ar WO I gyflwyno I ymddiswyddiad. Mi gododd ynta a dweud ei fod yn fodlon ymddiswyddo. Ar yr amod I fod o'n cael gwneud hynny heb awgrym o staen ar ei gymeriad. Roedd o felly yn gofyn am ddatganiad cliriach gan Dr Hugh ynglyn â'i euogrwydd. Heb hynny, meddai fo, yr oedd o'n gwrthod ymddiswyddo. Wrth glywed hyn, dechreuodd y gynulleidfa guro dylon frwdfrydig. A hyd yn oed wedi John Williams godi a sicrhau pawb y bydda WO medru gadael heb unrhyw straen ar ei gymeriad pe byddai ei ymddiswyddiad yn cael ei dderbyn. Pan eithbwyd I bleidlais, ni chododd cymaint ag un llaw o blaid derbyn yr ymddiswyddiad hwnnw. Gan fod Dr Hugh wedi methu perswadio Eglwys Chatham Street I dderbyn penderfyniad y cyfarfod misol, a chan fod balchder John Williams, Princess Road, wedi dolcio gan y methiant, penderfynwyd yng nghyfarfod nesa'r henaduriaeth ar y 9 o Fai fod angen gwneud ymchwiliad pellach I achos WO Jones a phenodwyd ail bwyllgor ymchwil. Yn rhyfedd iawn, yr un bobl oedd ar y pwyllgor hwnnw a'r pwyllgor cyntaf. Ond roedd maes I hymchwil yn awr I gynnwys y cychuddiadau moesol yn erbyn WO. Ar yr ail ar 15 o Fai, aeth dirprwyaeth dan arweiniad Dr Hugh Jones I Chatham Street eto I ddeud hyn wrth yr eglwys, ac I ddeud hefyd nad oedd WO Jones bellach yn weinidog iddyn nhw. Dridian ddiweddarach, mewn cyfarfod brodyr, ac mewn cwrdd eglwys 4 diwrnod ar ôl hynny, dan ni'n mis Mai 1900, plediodd yr eglwys ei theyrngarwch i'w gweinidog, a ffasio penderfyniad yn datgan nad oeddent yn gweld rheswm digonol dros dorri cysylltiad â fo. Roedd gan yr henaduriaeth felly wrth ryfal gwirioneddol yn yr hengoedd. Beth bynnag, bwriodd yr ail bwyllgor ymchwil i'w waith ar y 19 o Fai 1900. Ar hwng hynny, ar 10 o'r Pennaf, fe gafwyd 15 eisteddiad. Y diwrnod wedyn cyflwynwyd yr adroddiad i'r cyfarfod misol. Fel rhan o'r ymchwil, roedd y pwyllgor wedi bod yn chwilio am dystiolaeth am fywyd preifat WO. Ac wedi canolbwyntio ar 2 bwynt, yr amheuon am isobrwydd a be ddigwyddodd yn ystod mordaeth y fito. Galwyd ar bobl I ymddangos fel tystion. A thrarodd rhai yn dweud nad oedden nhw rioed wedi gweld unrhyw dystiolaeth o gan ddefnyddio alcohol gan WO, o roedd eraill yn dweud mai ymddygiad gwahanol y gweinidog oedd wedi perydd nhw ama I fod o chydig yn feddwl. Tystiolaeth blaenor o'r enw Humphrey Lloyd oedd I fod wedi gweld arwyddion o effaith alcohol ar y gweinidog mewn 2 gyfarfod, un yn Hydref 1898 a'r llall yn Chwefror 1900. Hyn, medda fo, barodd i'r blaenoriad dweud na allan nhw bellach gydweithio â'r gweinidog. Dryslyd braidd o tystiolaeth William Williams Verulam Street. Awgrymodd fod Siar Led fod WO wedi torri dyweddiad a'i ferch Dora a bod honno di marw'n fuan wedyn o dor calon.
Dywedodd hefyd fod WO wedi honni i Lloyd, sef mab William Williams Verulam Street, fod Lloyd wedi awgrymu nad oedd perthynas dda rhwngtho fo a'i dad. Ond pan nath Williams i holi i fab, gwadodd hwnnw iddo erioed dweud y fath beth. Pwynt ydy, wrth gwrs, nad oedd awnelo y materion yma ddim byd ar ymchwiliad i WO. Ond yr oedden nhw'n fodd i fwrw cysgodion ychwanegol ar ei gymeriad o. Ond mi oedd na chwanag. Dywedodd William Williams Verulam Street, iddo alw'n llety WO Jones, tra roedd o ar ei fordaeth yn môr canoldir ar y fito, a siarad ar wraig oedd yn cadw'r tŷ. Roedd hi wedi dweud fod WO y mwynhau gwell iechyd pan nad oedd o'n yfad whisky, ond yn glynu at claret. At y dystiolaeth hon, ychwanegodd 2 arall o flaenoriad Chatham Street i amheuon fod y gweinidog yn achlysurol dan ddylanwad alcohol, ond yn fuan wedyn gwadodd gwraig y llety i bod ti wedi dweud unrhyw beth wrth William Williams am unrhyw ddiod o glaret. Eith bwydasu felly i holi y morwynion oedd yn gweithio yn y llety. Roedd un yn dweud i bod ti wedi bod yn cario poteli whisky i stafell WO Jones, a fod ef a gwraig a llety yn yfad yn hwyr yn y nos. Hynny, medda hi, toedd i rioed wedi gweld WO Jones wedi meddwi. Dywedodd un arall i fod wedi dod yn ôl i'r llety yn hwyr un noson, ychydig yn simsan, a'i fod o wedi chyfarchu mewn modd nad oedd yn gweddu i Gweinidogion. Y tystion nesaf oedd William a James Fenmore. Roedden nhw wedi teithio ar dren i Gemais Ynys Môn, hefo WO. A hynny ar achlysur priodas John Williams Princess Road. Yn ystod y daith beddan nhw, mi oedd WO yn y salŵn, yn amlwg dan ddylanwad diodydd meddwl. Ond wrth ystyried crededd y dystiolaeth hon, yr oedd rhaid cofio bod James Fenmore yn briod a merch David Hughes gynt o'r Wilfa. A'r ferch yr oedd John Williams yn ei phriodi oedd Edith Mary, un arall o ferched David Hughes. Ar ben honni, yr oedd James Fenmore a David Hughes yn gyd flaenoriad yn Eglwys Anfield Road. Ac o gofio y tystiolaeth y brodyr am y daith ar y tren, yr oedd eraill ar yr un daith yn rhyfedd iawn yn dweud nad o'na ddim byd o'i le ar ymddygiad WO Jones. Felly, gan mai dim ond sibrydion a honiadau pur sigledig a gafwyd hyd yma, ymddengys fod pwyllgor ymchwilio'r cyfarfod misol yn cael cryn draffarth i ddarganfod unrhyw dystiolaeth gadarn am unrhyw feddod yn ymddygiad WO Jones. Ond be am y fordaeth ar y fito? Flwyddyn wedi'r fordaeth honno, mi ath Dr Hugh Jones, Netherfield Road, a John Williams, Princess Road, i weld y capten oedd yn byw ym Mhrestatyn. Pwy arall oedd yn byw ym Mhrestatyn? John Jones Sefton. Wrth gwrs, mi eithon ni weld y capten. Beirniadol iawn oedd Isaac Jarvis, dyna enw'r capten, o WO. Yn deud fod ei ymddygiad o'n anheilwng, i fod o'n ddyn anfoesol, a bod ei sgyrsio fo a theithiwr arall o'r enw Mr Taylor yn amhyr a llygredig. Dywedodd iddo brynu bocs o 12 potel whisky iddo fo. Ac fel y didodd Tudur Jones, di ai fod y 2 bregethwr yn gweld y llofft yn chwirlio i cwmpas wrth felw am y fath foroedd o whisky. Di ai mae mawr oedd i siom hefyd pan ddywedodd Jarvis nad oedd ynta erioed wedi gweld WO wedi meddwi. Ond beth am y sgyrsia am hir hefo Mr Taylor. Yn ôl y capten, byddant yn sgwrsio am y lleoedd aflan y byddant wedi ymweld â hwy mewn gwerth gwahanol borthladdoedd. Ac iddo ef roedd hynny'n golygu, neu roedd hynny'n awgrymu yn hytrach, i fod o wedi bod yn cyflawni gweithredoedd llygredig yn y llefydd hynny.
Wrth gwrs, oedd W.O. Jones yn gwadu'r cwbl yma i gyd. A llwyddodd i gael affidavit, sef datganiad dan lwd, datganiad cyfreithiol dan lwd i affidavit. A hynny gan un o'r stiwardiad oedd yn gweithio ar y fito ar y pryd. A meddar affidavit y datganiad. The Reverend Gentleman had a small glass of whiskey before retiring about 10:30 and no more during the day. A dozen small bottles of claret were brought on board, and he and the other passenger had a bottle between them for dinner. The Reverend W.O. Jones was never under the influence of drink during the whole voyage. Fe gafwyd datganiadau digon tebyg gan y met cyntaf a'r ail fet ynghyd â'r cyd-deithiwr, dyn o'r enw Bernard Taylor. Hyd yma, toedd W.O. Jones ddim wedi cael bod yn bresennol mewn dim un o'r gwarandawiadau i'w ymddygiad o. Ond o'r diwedd fe gwahoddwyd o'i mewn ar yr 8fed ar 20 o Fehefin 1900 ac fe ddarllenwyd y dystiolaeth iddo fo. Yn yr eisteddiad nesaf, mi fu o'n trafod yr hyn a ddywedwyd ac yn amddiffyn ei hun. Ac yn yr eisteddiad nesaf wedyn, fe ddarllenwyd iddo dystiolaeth ysgrifenedig Captain Davies, y morwynion yn y llety a John Jones Sefton i gyd yn ymwneud â'i sobrwydd. Dywedodd W.O. mewn ymatab y bydda'n rhaid iddo gael holi'r bobl hyn wyneb yn wyneb. Ac mi oedd o yn amlwg erbyn hyn fod W.O. yn synhwyro y bydda ganddo fo achos cryf o enllib yn erbyn y tystion. Oherwydd i bod yn hwthan synhwyro'r un peth, gwrthododd y pwyllgor ganiatáu y croes holi. Na chais pellach W.O. i gael ysgrifennydd llaw fer i mewn i gofnodi'r gweithgareddau. Ymateb W.O. i hynny oedd dweud na falla fo ddim cydweithio ymhellach â'r pwyllgor. Penderfynodd y pwyllgor felly ddwyn ar achos i ben. Ac ar yr 11 o'r Ffennaf 1900 cyflwynodd ei adroddiad i'r cyfarfod misol a dweud ein bod yn cael yn gorfodi i credu bod y parchedig W.O. Jones B.A. wedi bod yn euog ar amryw droeon o ymddygiad sydd yn ei anghymhwyso i fod yn weinidog yr Efengil. Ac felly, yr ydym yn dod i'r penderfyniad na ddylai fod o gwbl yn y fath swydd bwysig yn ein mysg. Pan ddaeth y mater i bleidlais, dim ond un oedd yn derbyn yr adroddiad. Ac wedi W.O. a 3 o'i gefnogwyr adael, cyhoeddwyd ei fod yn awr wedi i ddiarddal. Y cam nesaf oedd mynd ar dyfarniad i'r gymdeithasfa Mhwllheli ar yr 2 o Awst 1900. Yno wedi trafodaeth, cadarnhawyd penderfyniad y cyfarfod misol a chyhoeddwyd bod y gymdeithasfa, dwi'n dyfynnu, yn ymwrthod yn gyfan gwbl a Mr William Owen Jones B.A. fel pregethwr a gweinidog yn ein cyfundeb. Penderfynodd W.O. apelio yn erbyn y dyfarniad. Ac i ennill cefnogaeth iddo'i hun, dechreuodd erthygla yn esbonio ei safbwynt ymddangos yn y Cymro yn Hydref 1900. Mynegwyd anesmwythra i Eglwys hefyd pan brotestiodd dros 250 o aelodau yn erbyn dyfarniad y cyfarfod misol. Yna, ar y 12 o Ionawr 1901, cyfarfu tua 700 o frodyr yn Lerpwl a phenderfynu ffurfio pwyllgor amddiffynol. Ymunodd hen eglwys W.O. yn y Waun Fawr yn y protestio gan ddatgan, dyfynu eto, fod lle i ofni fod y dull y cariwyd yr ymchwiliad allan wedi arwain i anghyfiawnder. Ymunodd 2 o eglwysi Lerpwl a Phembedw hefyd i fynegu i hanfodlonrwydd a dechreuodd deiseba gael ei trefnu mewn ymgais i gael y gymdeithasfa i ail-agor yr achos. Trosglwyddodd W.O. y mater i ddwylo cyfreithwyr
ac anfonwyd llythyr ganddynt at y cyfarfod misol yn awgrymu'n gryf i fod wedi gweithredu'n anghyfreithlon ac yn groes i egwyddorion cyfiawnder naturiol. Hefyd, ar ddechrau Ionawr 1911, trefnodd y Pwyllgor Amddiffynol gyfarfod cyhoeddus yn neuadd y dre Pwllheli ac yn fuan wedyn un arall ym Mhafiliwn enwog Caernarfon. Ystyriwyd apêl WO yng Nghymdeithasfa Bai Colwyn ar y 30 o Ebrill 1911. Ac wrth gwrs, penodwyd Pwyllgor. 3 gweinidog, 4 lleigwr. At hynny, roedd Henaduriaeth Lerpwl i gael 3 sylwedydd a WO 3 arall, ac yr oedd ysgrifennydd llawfer i fod yn o'i gofnodi'r gweithgareddau. Dechreuodd y Pwyllgor ar ei waith yn festri Capal Princess Road ar yr 8fed ar 20 o Fai, a chafwyd 15 eisteddiad, 89 o dystion, 43 ohonyn nhw o Eglwys Chatham Street. O'r dechrau roedd WO yn bur obeithiol am y canlyniad. Hyd nes i dystiolaeth newydd ymddangos o'r fordaeth ar y fito. Yn dilyn ymoliadau gan John Jones Sefton, roedd y stiward y met cyntaf a'r ail fet ar y fito am ryw reswm dirgel wedi newid ei stori, a bellach yn gwadu gwirionedd i datganiadau cyntaf. I honiad yn awr oedd fod WO Jones wedi cael ei ddal gan y capten mewn House of Ill Fame yn Marseille, a'i fod hefyd wedi ymweld â sefydliad tebyg yn Valencia, ac mor amheus y dystiolaeth hon gan 3, na wir neb beth oedd wedi cael ei gynnig iddyn nhw, ac oedd yn cydnabod i bod nhw eisoes wedi bod yn deud celwydd, cred cefnogwyr WO Jones oedd mae'r dystiolaeth yma oedd yr ergyd a ddinistriodd unrhyw obaith iddo am chwarae teg. Cyflwynodd y Pwyllgor Apêl i adroddiad yng Nghymdeithasfa Croes Oswallt ar y 6 ar 20 o Fehefin 1911 mewn sesiwn gaeedig. Heb neb o'r cyhoedd, neb o'r wasg, dim hyd yn oed WO ei hun yn bresennol darllenwyd y dyfarniad. Dywedwyd fod y Pwyllgor o'r farn nad oedd WO Jones bob amser yn deud y gwir. I fod wedi mynd i gyfarfod i Eglwys, i gyfarfodydd i Eglwys ac arogl diodfeddwol arno, ond nad oedd sail i heiri i fod o dan ddylanwad y diodydd hynny. I fod o'n yfed diodydd meddwl yn honni bod yn llwyr ymwrthodwr ac yn achlysurol yn meddwi, a'i fod yn euog o ymddiddanion anweddaidd ac anllad ac ar adegau wedi byw bywyd a niwair. Canlyniad y bleidlais a ddilynodd yr adroddiad hwn oedd bod diswyddiad WO Jones wedi gadarnhau. Ac nid yn unig hynny, mewn gweithred ddialgar ddiangen, penderfynwyd diarddel WO fel aelod o Eglwys Chatham Street hefyd, fel gweinidog ac fel aelod. Nid oedd iddo bellach le ymhlith y Methodistiaid Calfinaidd. Ac eto, fe gredai llawer i fod o'n ddieuog. Felly, ddeuddydd wedi'r bleidlais, cynhaliodd y Pwyllgor Amddiffynol gyfarfod i ystyried y cam nesaf. Penderfynwyd cynnal cyfarfod eto ymhen 5 diwrnod, ac ar yr ail o'r Ffennaf 1911, daeth 160 o bobl at ei gilydd a phenderfynu torri'r cysylltiad a chyfundeb y Methodistiaid Calfinaidd, chwilio am le newydd i addoli a gwahodd WO Jones i wasanaethu yno. Ac felly, ar ddydd Sul, 14 Gorffennaf 1911, cynhaliwyd yr oedfaon cyntaf yn Hope Hall, adeilad nepell o Eglwys Gadeiriol Lerpwl, oedd yn dal tua 500. Cafwyd cyfarfod gweddi yn y bora, gyda thros 500 yn bresennol. Ac oedfan yr hwyr, gyda WO Jones yn pregethu i gynulleidfa o dros 2,000. Bythefnos yn ddiweddarach,
gyda 650 wedi mynegu parodrwydd i ymaelodi ag eglwys newydd. Corfforwyd yr eglwys honno yn oedfa'r hwyr, gyda'r aelodau newydd yn sefyll ar eu traed tra roedd W.O. Jones yn gweddio. Yn dilyn cynnig gan William Roberts o Bwtl, y dylid estyn gwahoddiad i W.O. Jones i'w bugeilio, pasiwyd yn un frydol i wneud hynny. Eithbwyd ati ar unwaith i sefydlu ysgolion Sul, a hynny mewn amrywiol ardaloedd ac erbyn diwedd Awst mi oedd gan nhw 6 ohonyn nhw a chanoedd o ddisgyblion. Ond prin y gallai un dyn oruchwilio'r gweithgarwch yma i gyd, ac felly penderfynwyd mynd ati yn ddiymdroi i chwilio am weinidog ychwanegol i gynorthwyo W.O. A dyma gyrraedd y 4 o Fedi, 1911. Mewn Seiat, yn Hope Hall, gyda 500 o bobl yn bresennol, penderfynwyd mabwysiadu'r enw Eglwys Rydd y Cymry. Nid oedd cyffes ffydd eto, ond cafwyd datganiad ar nos Sul yr 20 o Fedi. Yn gyntaf, yn condemnio ysbryd trahaus y Methodistiaid Calfinaidd a'i Gweinidogion, ac yn sefydlu cyfundeb crefyddol newydd, ehangach ei ryddid, a mwy democrataidd ei nodweddion. Dyfynu, dwi'n meddwl te. Ta conch i feddwl mod i'n... Yr oedd, yr eglwys newydd i fod yn genhadol i hysbryd, yn cefnogi cyfiawnder cymdeithasol, a'i weinidogion a'i flaenoriad yn cael ei hethol am dymor y gellid i hael ethol 5 munud. Byddai'r cyfundeb newydd lys canolog. Ac o ran cred, a dyma'r dyfyniad, ar bob pwnc hanfodol i Gristnogaeth meddyd, yr ydym yn glynu yn ddi-ysgog at y ffydd a gyfrifir yn uniongred. Erbyn hyn, diwedd Medi 1911, roedd gan Eglwys Rydd y Cymry 7 ysgol Sul a thros 1,000 o aelodau. Ar y cyntaf Rhagfyr 1911, daeth Noa Bethan i gynorthwyo W.O. yn y gwaith fel gweinidog. Wedi hynny, Lewis Hughes yn Mawrth 1912 a Davies yn Hydref 1913. Ond yn ogystal â Gweinidogion, roedd angen mana newydd i bobl addoli ynddynt, yn hytrach na gorfod teithio i oedfaon yn Hope Hall. A dyna gafwyd. Erbyn Gorffennaf 1914, yr oedd gan yr Eglwys Rydd 7 eglwys, 4 capel, 9 ysgol Sul a 4 gweinidog. Roedd ganddi hefyd gylchgrawn, sef llais rhyddid, a W.O. yn ei olygu hyd at 1913, pryd o daeth William Albert Lewis i fod yn gyd olygydd a fo. Fe gyhoeddwyd y llais yn fusol o 1912 tan 1912 ac yn chwarterol wedi hynny tan yr rhifyn ola yn 1920. Cyfnod byr o lwyddiant a gafwyd. Yn ôl y Dr. Thomas Richards, llyfrgellydd Prifysgol Bangor, oedd yn athro yn Bwtl ar yr union adag yr oedd yr helynt yn digwydd. Y prif reswm am hynny oedd nad oedd yng Nghymru, nag enwad, nag eglwys, na mudiad, fydda'n gallu cefnogi'r Eglwys Rydd a darparu llif cyson o aelodau newydd iddi wrth i'r blynyddoedd fynd heibio. Brwydr leol iawn oedd hon wedi bod. A daeth yn amlwg yn yr ail ddegawd o'r 20fed ganrif mae edwyno yr oedd yr Eglwys Newydd. Erbyn Chwefror 1920, yr oedd yn trafod y posibilrwydd o uno a chwrdd chwartar annibynwyr Lerpwl a'r Cylch. A dyma'r rheswm am y ddarlith yma i'r cwmni presennol heno llite. A digwyddodd hynny, mi ymunodd Eglwys Rydd y Cymru a chwrdd chwartar annibynwyr Lerpwl a'r Cylch yn 1921. Treuliodd W.O. weddill i ddyddiau yn weinidog uchel i barch ar eglwysi annibynnol Merton Road Bwtl a Canning Street Lerpwl. A bu farw, fel y dywedwyd ar y dechrau,
ar y 14 o Fai 1937 yn 76 oed a'i gladdu ym mynwant Anfield 4 diwrnod yn ddiweddarach. I gloi. Be nawn ni o'r stori yma? Mae Tudur Jones yn ei asesiad o'r hanes yn nodi 3 pheth. Yn gyntaf, fod y cyfarfod misol a'i bwyllgor ymchwil wedi gwneud yr un camgymeriad a chymaint o lysoedd eglwysig eraill yn y gorffennol, sef derbyn cyhuddiadau yn erbyn rhywun, casglu tystiolaeth a disgwyl i'r cyhuddiedig brofi hun yn ddieuog. Yr egwyddor, yda ni gyd yn wybod ydy bod troseddwr i fod yn ddieuog hyd nes y profir yr achos yn ei erbyn. Dyna un rheswm pam yr ath pethau yn fler. Yn ail, eto nôl Tudur Jones, ni ddylid meddwl mae unig fwriad y cyfarfod misol a'r pwyllgorau ymchwil o dinistrio gyrfa W.O. Jones. Bod 2 yn y stori, yn ôl W.O. ei hun, fel pe bydden nhw'n dymuno gwneud hynny. A'r 2 oedd John Jones Sefton a John Williams, Princess Road. Yr hyn oedd yn ei drysu oedd bod dirwest wedi datblygu'n rhyw fath o obsesiwn ym meddyliau rhai pobl. Ac bod W.O. wedi cyfadda mewn erthigol yn y Cymro nad oedd yn llwyr ymwrthodwr, yr oedd y cyhuddiad wedi pwyso'n drwm yn ei erbyn am fod cymaint yn ystyried fod dirwest yn golygu llwyr ymwrthod yn hytrach na cymedroldeb. Yn drydydd, medda Tudur Jones, digwyddodd y ffrau hon ar adeg pan roedd newid yn digwydd yn y gymdeithas ehangach. Yn y gorffennol, roedd y werin wedi gwybod ei lle, ac wedi plygu i farn a phenderfyniad yr rhai oedd mewn awdurdod. Ond bellach, yr oedd democratiaeth ar gynnydd, a phobl gyffredin yn dod i sylweddoli fod ganddynt hwytha i barn. Ac yr oedden nhw am ymarfer i hawl i ffurfio'r farn honno. Blinder iddyn nhw oedd bod cyfarfod misol Lerpwl a'r gymdeithasfa mor gyndyn i rannu'r dystiolaeth yn achos W.O. A hynny wrth gwrs am ei bod nhw ofn y galla fo fynd ar achos i'r llysoedd gwladol. A dyna'n union nath o. Yn 1912, mi ath o 2 weinidog, Owen Eilian Owen o Lerpwl a Thomas Gwynedd Roberts o Gonwy i'r llys a'i cyhuddo nhw o Enllib, ac mi enillodd y 2 achos. O fewn 3 mis, roedd Owen Eilian Owen yn llys methdalwyr Lerpwl gyda dylad o 162 o bunnodd, sef yr iawndal a'r costau o achos W.O. Jones. Yn hariannu heddiw, oedd gynno fo ddylad o 1,015 ac oedd o methu talu. At y casgliadau hyn oedd o Tudur Jones fe hoffwn ni ychwanegu un ffactor arall a gyfrannodd at yr helynt, sef y gystadleuaeth rhwng eglwysi Princess Road a Chatham Street. Y 2 o fewn taith gerdded llai na hanner awr i'w gilydd. 2 gapal newydd sbon, y 2 yn grand. Capal Chatham Street wedi agor yn Hydref 1861, Princess Road y Mawrth 1868, 7 mlynedd yn ddiweddarach. Ond capal Princess Road oedd i fod flaena, gyda'i dŵr mawreddog, y strwythur ucha yn Lerpwl ar y pryd, a'i ffenestri lliw. Ond adeilad plaen oedd o ran i edrychiad o'r tu allan. Trarodd Chatham Street gryn dipyn yn grandiach. Anodd meddwl nad oedd rhywun yn Princess Road wedi meddwl fod yr helynt o gwmpas W.O. Jones yn gyfla da i dorri crib Eglwys Chatham Street. A phe byddai John Williams, gweinidog Princess Road, wedi bod yn ddoethach dyn, byddai wedi cadw ei hun a'i eglwys allan o'r helynt. Ond os cofiwch chi, gyda'i gymffon rhwng ei goesa, y gadawodd John Williams gapal Chatham Street ar ôl iddo fod yno hefo'r Dr Hugh Jones ar y 1 Ebrill 1900 i hysbysu'r eglwys fod ei gweinidog nhw'n ymddiswyddo a W.O. wedi gwrthod gwneud hynny.
Yn ôl yr hanes, i eiriaf o wrth adael oedd, y byddai'r eglwys a'r gweinidog yn edifarhau oherwydd yr hyn a wnaed. Ac nid dyn i wneud gelyn ohono fo o John Williams, Princess Road. A dyna'r stori. Neu o leia grynodeb ohoni chi. Os bych chi gael unrhyw flas ar wrando heno heb y PowerPoint yma te. Os gawsoch chi unrhyw flas ar y wrando, fedra i ddim ond eich annog chi i ddod o hyd i gopi o gyfrol gyntaf Ffydd y Cargyfwng Cenedl a'r Tudur Jones. Trowch i dudalen 210 a dechrau darllen, ac o fewn munuda, mi fyddwch yn ôl yn Lerpwl yn y 1890 ac yn llygad dyst i helynt Eglwys Rydd y Cymru. Diolch i chi am wrando.